Fideo dosbarth i chwith ar gyfer mathemateg uwchgynhaliol uned 1. Prawf a Diddwythiad. Beth yw'r gwir? Wel, mewn prawf mathemategol, gallwn lunio bob prawf mewn i'r egwyddor gan ddefnyddio dim ond tybiaethau penodol, neu tybiaethau gwreiddiol a elwyr yn gwirebau, axioms, ac ymrysymiad resymol gan gynnwys reolau casgliadol, siwrd i ni'n dod i'r casgliad sydd gyda ni. Mae gwirionedd mathemategol yn wahanol i wirionedd eraill. Mae fe'n goffo fod popeth goffo fod yn gywir, mae popeth goffo gael ei brofi cyn bod chi'n gallu dweud rhywbeth. Dyma enghraifft o ddarn o elementau Euclid. A mae hwn tua 300 cyn Crist. Chi'n gallu gweld arno fe bod diagram mathemategol a mae Euclid yn defnyddio gwirebau yn aml iawn, yr axioms yn aml iawn. Ffordd na oedd e'n profi pob darn o'i waith. Prawf anfathemategol i gael hefyd, lle mae prawf ystadegol yn rhoi cyfran o'r gwirdeb i ni, ond dim cywirdeb absolute fel prawf mathemategol. Enghraifft, mae gwyddoniaeth yn dibynnu ar ystadegau dadansoddiadol, felly yn wir mewn ffurf gwahanol i fathemateg. Lawr, y darn yma yw darn o Principa Mathematical sydd tua 100 mlynedd oed, a mae hwn ar tudalen 379. Mae wedi cael ei ysgrifennu gan Bertrand Russell ac Alfred North Whitehead. A ni ar tudalen 379, a fel chi'n gweld mae popeth mewn fan hyn yn symbolau. Nawr mae wedi cymryd yr holl amser hyn iddyn nhw gyrraedd y sefyllfa le maen nhw'n dweud bod 1 adio 1 yn ddod yn 2. Felly, a chi'n gallu gweld mae symbolau mewn yma, a wedyn ni mae cyfeiriad at ryw ddatganiad yn gynt, maen nhw wedi profi yn gynt. Felly chi'n gweld pwy mor manwl gywir mae profion mathemategol yn mynd yn yr amser maen angen pethau yn mathemategol sicr. Mae dadl anwythiol i gael, anwythiol yn inductive. Hyn yn fras yn golygu deillio o egwyddorion cyffredinol o arsylwadau penodol. So chi'n arsylwi rhywbeth a chi'n deillio egwyddorion cyffredinol yn fras o hynny. A wedyn mae tystiolaeth empirig i gael, gwybodaeth a dderbynwyd gan y synhwyrau fel tystiolaeth mewn gwyddoniaeth neu mewn achos cyfreithiol. Gan y synhwyrau chi'n gweld rhywbeth yn digwydd neu clywed rhywbeth yn digwydd. Felly dyna ni enghreifftiau o brofion mathemategol ac anfathemategol. Mae'r rhai'n dadl anwythiol yn cyflenwi peth tystiolaeth am y gwir. Gwirebau, reolau a diddwythiad. Felly gwireb oedd axiom beth o'ch chi'n dechrau gyda i ddefnyddio eich prawf. Datganiad ni'n dweud sy'n gywir. Enghraifft gyda gwireb Euclidaidd. Mae pethau sy'n hafal i rhywbeth hefyd yn hafal i'w gilydd. Wel, mae hwnna'n gwneud synwyr, ond mae hwn yn cael ei greu fel axiom, fel gwireb. Enghraifft i chi, os yw x yn hafal i a ac y yn hafal i a, felly bydd x yn hafal i y. Felly mae hwnna'n cael ei alw'n gwireb, axiom. Reolau casgliad, felly sut ydych chi'n dod i gasgliad, mae'n cael ei ddefnyddio i diddwytho datganiadau newydd o rhai ni'n gwybod sy'n gywir. Felly ni'n casglu fo rhywbeth arall yn gywir o rhywbeth ni'n gwybod. Enghraifft reol casgliad
Ys ni'n rhag ddweud bod cefnforoedd yn codi, a mae hwnna'n golygu bod colled aneddiadau arfordirol. Settlements ar yr arfordir. Colled o aneddiadau. Ond, gallwn ni fod yn gweud, rhag ddweud, mae'r cefnforoedd yn codi. Oeddi hwnna'n gasgliad bydd colled mewn aneddiadau arfordirol. Mae dadl yn un gadar, ond mae rhaid sefydlu y rhagddweidion, beth i ni'n rhagddweud ar y dechrau. Felly ni'n dod i gasgliad o beth ni'n gwybod cyn ni. Resymu diddwythol, deductive yw hwnna yn Saesneg, gan ddechrau gyda rhywbeth sy'n wir, defnyddio rheolau derbyniol ar gyfer casgliadau i gyrraedd gwirionedd newydd. Enghraifft, tybiwn fod A yn fwy na B, a bod B yn fwy na C, felly'n gallwn ddiddwytho fod A yn fwy na C. Felly, a gallwn ni ysgrifennau hwnna yn gwbl mewn symbolau. Os yw A yn fwy na B, a B yn fwy na C, bydd A yn fwy na C. Dyna beth sydd gyda ni fyna. Ond mewn symbolau, gallwn ni ysgrifennu A yn fwy na B, symbol i bedol penyweired yn golygu A, and, yn Saesneg. B yn fwy na C yn golygu bod yw'r saith, gyda dwy gos iddo fe, A yn fwy na C. Felly, prawf i ni ddod ar ei traws. Profwch fod y gwahaniaeth rhwng sgwarau unrhyw ddau gyfanrif olynol yn hafel i swm y cyfanrifau. Felly, cyfanrif olynol, a sgwario hwnna bod gwahaniaeth rhwngddyn nhw yn hafel i swm y cyfanrifau. Nawr mae rhaid ni gael sefydlu beth i ni'n gallu ysgrifennu fel y nodiadau ni. Bod i n, nawr mae'r e fach na, epsilon, bach, yn golygu mae n yn elfen o z, a z yw'r cyfanrifau, positif a negatif, fod y cyfanrif lleiaf. So mae dau gyfanrif dyn ni olynol bod i n fod y cyfanrif lleiaf. Na'r nodiant ni'n defnyddio, n neu m yn ymal am gyfanrifau, positif neu negatif, cofiwch. Gan ymestyn hyn, gallwn ddefnyddio n sgwar ar gyfer rif sydd wedi sgwario, 2n ar gyfer eilrif, a 2n plus 1 neu 2n minus 1 ar gyfer odrif. Dyna nodiant sy'n cael ei ddefnyddio yn ymal. Yr epsilon hyn yn perthyn ni yn elfen o, felly n yn elfen o yn perthyn ni y set o gyfanrifau. Z yw'r set o gyfanrifau. Mae symbolau ar gyfer y setiau o rifau penodol gyda ni. Felly n yw'r nifer naturiol, y rifau cyfri, weithiau mae 0 yn cael ei gynnwys fyna. Mae y bendant yn y set o gyfanrifau. Mae rheolau cymarebol yw'r cyw gyda'r llinellau rhwngddyn nhw. Rifau cymarebol yw'r ffracsiynau, fel chi'n gyfaredd o tygau. Y rifau real yw sy'n cynnwys pi a gael israd 2 a gael israd rifau cysefin. A C yw rifau cymlyg. Chi'n dod ar draws os bych chi'n neud mathematig bellach, lle chi'n gallu neud ail israd rif negatif yna. Felly dyna nodiadau, nodiant penodol ar gyfer y rifau yna. Felly, y cyfanrif nesaf bydd n plus 1. N yw'r un llia, felly cyfanrif nesaf, gan bod nhw'n olynol, yw n plus 1. A ni moyn bod y gwahaniaeth rhwng sgwarau unrhyw ddau gyfanrif yn mynd i fod yn hafel i swm y cyfanrifau. Felly, y ddau cyfanrif, sgwario nhw a tynnu nhw bant wrth ei gilydd. Felly, lluosi y bracet sgwar mas, felly n wedi sgwario 2 waith y canol plus 1, minus yr n sgwar, mae'r n sgwar yn canslo, felly mae 2n plus 1 gyda ni. Ond dyw hwnna ddim yn amlwg bod yn hafel i swm y cyfanrifau, felly mae sgrifennu
y swm y cyfanrifau yn holl bwysig. Felly mae n plus 1 dyn ni yn hafal i swm gwahaniaeth, y flin dy fi, gwahaniaeth rhwng sgwarau unrhyw gyfanrifau yn lynol. Felly ni wedi profi hwnna nawr yn gywir. Felly QED, lle mae rhai bobl yn dod i'r diwedd y prawf, quad erat demonstratum, neu maen nhw'n dod i bocs i weid maen nhw wedi profi fe, neu bocs wedi llawn o lan. A hynna'n golygu, trina'n golygu bod y prawf wedi cael ei chwblhau. Un arall. Profwch bod lluoswm unrhyw ddau odrif hefyd yn odrif. Felly, boed i'r ddau odrif fod yn 2n plus 1 a 2m plus 1. Felly, dou gwahanol odrif a ni angen profi bod lluoswm rein hefyd yn odrif. Chi yn mynd i gael go ar hwn. Felly, yr un nesaf. Profwch fod yr ongl a gynhelir ar y cylchedd gan hanner cylch yn ongl sgwar. Felly dyna'r hanner cylch, a b, dyna'r hanner cylch, a mae'r ongl sy'n cael ei gynnal ar y cylchedd yn mynd i fod yn ongl sgwar. Ni'n mynd i brofi hwn. Felly gosod mewn y llinell ganol, hefyd o'r canol y cylch, felly mae rhain i gyd yn radiasau ac yn hafal i'w gilydd. Felly ni wedi gosod alpha ac alpha yn y fyna. Mae AC yn goffo fo'n hafal i cyda, felly mae ACD yn triongl isosceles. Felly mae D i A i C, yr ongl A, sy'n i fyna, yn hafal i A i D i C, a ni wedi gosod alpha arnyn nhw, ar y ddau yna. Hefyd, ni'n gallu gweud, y 3 dot yn nodiant yn golygu felly, neu therefore yn Saesneg. Felly oedd gyda ni, o'r ffaith bod AC yn hafal i cyda, felly ni'n gallu gweud bod ACD yn driongl isosceles. Felly eto, mae ddau ongl, yr ongl A, sy'n mynd o D i A i C, a'r ongl D sy'n mynd o A i D i C yn hafal i'w gilydd, a ni wedi gael nhw'n alpha. Symbol arall, felly byddech chi diddordeb yw yr un triongl dots o penny weired, a mae hwnna'n gwneud achos, golygu achos i ni. A wedyn yr ongl, os oes 3 llythyren dyn ni ar pigyn uwch ben, yr un ganol, yr ongl wrth sydd wedi ffurfio gan XE ac EX. So, XE ac EX yw brichau yr ongl sy'n dod o'r pwynt E. Felly, mae gyda ni fyna D, A, a AC yw brichau am yr ongl A. Gyda ni yn hafal i'r ongl sy'n mynd o A i D i C, yr ongl D, a ni'n galw fe'n alpha. Llwn ni'n neud yr un peth ar gyfer y triongl arall, felly mae CD a CB yn hafal iddi gilydd. Felly, mae BCD yn isosceles, triongl isosceles. Felly mae'r ongl C i B i D, B yw'r ongl, yn hafal i C i D i B, a ni'n mynd i alw fe'n beta. Felly dyna nodiant, a dyna gosod yr triongl i fyny. Nawr, beth ydyn ni'n gwybod am triongl? Unrhyw triongl, mae onglau mewn triongl yn adio i 180. Dyna beth mae y symbolau yna'n feddwl. Felly mae symbol am ongl, a symbol am triongl, a symbol am swm. Felly mae'r ongl mewn trionglau yn symio, yn adio i 180 grad. Felly ni'n gallu ado'r ein alpha plus beta yn 180 grad. Felly mae 2 alpha dyn ni plus 2 beta yn 180. Felly haneri'r una ni'n gallu cael bod alpha a beta yn 90. A dyna beth o'n i moyn profi. Profi bod yr ongl yn y canol sy'n cael ei gynnal ar y cylchedd gan hanner cylch yn ongl sgwar. Hanner cylch
gyda'r diameter yn creu ongl sgwar ar y cylchedd. Felly mae A, D, B yn gyfan gwbl yn 90 gradd, a'r sgwar yn golygu bod ni wedi I brofi fe. Prawf trwy diddwythiad arall. Profwch bod yr ongl a gynhelir gan arc tuag at canol y cylch, ddwy waith yr ongl a gynhelin gan yr un arc I unrhyw fan ar y cylchedd. Felly dyna'n llun ni, a ni angen profi bod yr ongl sy'n mynd o'r arc AB tuag at canol y cylch yn ddwy waith yr arc I unrhyw fan ar y cylchedd sy'n cael ei gynnal ar unrhyw fan ar y cylchedd. Felly gosod llinell mewn a nawr gadael hwn I chi drio. Chi'n gosod yr onglau fel wnaethon ni gynnau ac a gweld os ydyw ongl C ddwy waith A I D I B. Hwna I chi drio. A dyna ddiwedd y prawf, yr fideo ar gyfer prawf a diddwythiad.